اي والله كنت ملك ماني زعلان على حالي انه ليش طلعت غشيم يعني حمار بلا باخذ يعني من ايدي من ايدي انا زعلان ايه لو بعرف انه في منفعه خمن انه ما فيها منفعه لقري كنا لي هاي لو متعلم انا بالف خير انا اذا فتحت دكينه ما بعرفش اذا واحد اخذ مني كيلو سكر ما بعرفش ايده يعني يعني ما طلع هيدا اللي طلع معي عاطي hay amy hakiky harfi any matialamy basy ma mitialimko nyty nalekoaaaayampaaaaaaayyahe tsyaaamihtsyyyyanakiray de y tsaak any anamba n hitako hoe फेला ना फोलो नो तुम यानी जनता को भी सोचना चाहिए जनता को अच्छे व्यक्ति को चुनना चाहिए और दूसरी बात वंशवाद को नहीं चुनना चाहिए

botar na cabeça que o analfabetismo é uma doença é a maior cegueira da humanidade é a maior vergonha não existe uma vergonha maior na humanidade do que o analfabetismo porque a gente sabe que estamos mantendo mantendo milhares e milhões de pessoas fora da meta que o mundo precisa eles estão fora. Essa é a maior vergonha da humanidade. Não tem perdão. Não tem perdão para os governantes do mundo manter um, esse contingente de analfabeto. Mas, se eles quisessem, dentro de poucos anos, essa meta seria atingida.